Lil Moris konvinki ki sa, ke le jeu de loto ki ena aktielman est un projet gouvernemental, c'est un projet très viable, ant zot ek mwa, proze loto telman viab, li ti bizin gouvernmantal. Il y a des milliards de profits dedans. Or, sa ki pe fer gouvernman, pe donn linpresion, koumadir, sa fer Lottoland, sa fer gouvernman. Bizin presize ki pa vre. Ke se miliar de profi pa pe rant dan lakes gouvernman, me pe rant dan not pos. Bon, pou sa pli tar, sa osi. Ena egalman le program-based budgeting, nou pe koze la, mo bizin pou lir lor la, parski li pe vinn enn lokazion pou Minister Finans kasiet bann sif, bann sif ki bizin ofisiel, koni, e donk manipile. Se pou dir ki finalman, mo pas bien vit, hein, bien vit lor lanaliz bidzeter limem. Pou dir ki finalman, e se sa posibleman lesansiel de la konferans de pres, nou pe afirm enn kiksoz ki bidze gouvernman koupe de larealite. Li koupe de larealite, li pe enn bidze ki pa a okenn moman pe tenir kont enn sitiasion ki pe devlope e ki pe vinn danzere pou nou. Li enpe koumadir le bidze pe dir Lil Moris pe al zwe lor laplaz, alor ki ena enn tsunami ki pe koste a lorizon. Donk le bidze koupe de larealite, e le MMM ladan, nou bizin koeran ek noumem, nou. Koeran, e depi zin 2007. Donk, lepok sa, hein? An zin 2007, nou koumans fer enn konferans de pres, nou koumans dir gouvernman ek so bumper crop pe kouyonn dimoun, exkiz mwa le mo, parski le trend o nivo mondial pa ditou konpatib avek le trend ki minis Finans pe koze. Nou dir donk, gouverne se prevwar, e gouverne se prevwar, e li normal donk ki gouvernman lor la bizin kapav kone ki pou arive pou li kapav pran prekosion. Pandan 2 an, de zin 2007 a zin 2009, gouvernman latet dan disab. Enn denial syndrome comme je n'ai jamais vu. 2 an, zot tret nou d'oiseau de malheur, dir nou ki nou analiz pa bon, dir nou ki finalman pena kriz. E to add insult to injury, diran lamem peryod, minis Finans inn dir ki ena early harvest, bumper crop, ki pou fer pou lepe. Enn gouvernman sa. Denial syndrome pandan 2 an, ziska zin 2009, epi sibitman, an 24 er, dan enn volte-face, kouma apel sa, enn volte-face extraordiner, li al dan televizion, e an 1 er tan, li sorti de bumper crop, li vinn Lil Moris dan siklonn klas 4. 1 er, enn minis de Finans a ki Lil Moris finn donn laresponsabilite zer lekonomi, an 60 minit, li baskil de bumper crop a siklonn klas 4. E nou poz lakestion, nou dir, me kot to ti ete kan ti ena siklonn klas 1, 2, 3? Nou ti ena 100 % rezon. Nou analiz